Ar ôl priodi wedyn, o'n nhw'n mam a dad wedyn, oedd y faddar yn ryfel gyntaf 8 mlynedd. Ar ôl i ni briodo, nhw'n Pentegundi fach a dethon nhw ma wedyn, 1935. A beth mas ydych chi os dwi'n eistedd, dwi'n iawn? Na, diw, sa'n ni chartio di byd. Beth oedd e fel yn tyfu lan fa? Wel, pob un byrni, wel, dim ond yn abo pawb a popeth yma'r ysgol a pob un yn byw yn yr eria. Ie. Wedyn plant yn mynd yn mell i'r ysgol byrni, achos oedd ysgol yn Brydell, oedd ysgol yn Capel Nwy, ysgol yn Abercych a Glanryd a bob un, oedd nhw'n mellach na lan a Glyn Llanffer yn dod ysgol Cilgerran. Wy a gerdded yr ysgol, diw, te bwyd y wy wedi. A wedyn central heating, nid i byd tan yn grat. Mwyn o bwcio glom yn ni o'r ysgol feistir, neu pwy bynnag teacher bydde'n rhoi glo tan sydd yn mynd lawr a o'r cleaner yn nhw mewn a llan wy bwgedi wedyn amser gynno. Yna trip ysgol Sil o byrni, o'n beth sy'n mynd i Poppit. O reit. O, mynd i Poppit byrni, bob ysgol Sil. Yn rhan o'r bob capel o'r Llan Bysel. Mwyn bethau fel la. Mwyn 3,000 mell i gael byrni. Byddech chi'n cyrraedd Poppit, a ydy jyst chwarae ar y traff? Ie, wedyn mae'r caffi yn byd a byrni. Mae'n un, mae'n mynd niwn a wedyn Mr Llywelyn. Oedd hytau myna yn gwerthu dŵr poeth i weithio te. Felly byddech chi'n mynd a'ch te eich hun wedyn? Ie, a mi'n cael dŵr myna. A byddech chi'n edrych mlaen i'r dyddiau na? O bydde, achos maen nhw'n dod rown yn ymwneud. Mwy? Ar ôl bod yn ddiwrnod ysgol, neu cyn mynd i'r ysgol, a bydde ydych chi waith? O bydde ffido lloi, neu ffido mochi, neu'r iar, neu clawiau, neu beth byna. Oedd bob ffarm yn cadw dipyn o bopeth byrni. O'n nhw'n byrni, dim byd hwnnw, o chi'n cael amser o'n i'n blant, achos oedd ddim tomatos a letys o bethau gael gan o gia. Oedd nhw'n dod nawr o pendro byd o hwnnw. Ie. As mae'n mynd nawr yn debyg i lot o lefydd, sneb yn gwybod pwy sy'n bwyd nes o'r chi. Mynd mwy debyg i'r trebydd. Dath lot, dath newidiad mowr i'r ardal amser o'n i'n blantol, a gorodd o bob borth. Amser ryfel. Reit. A dath lot o Saeson a Scotch a pob peth fyr yn byrni. Aethon nhw'n nôl o'r oson nhw yn gasau agor fel MOD. Aethon nhw'n nôl i Cenefin, o'r oson nhw'n ar ardal a priodi yn yr ardal. Ar ôl fel wedyn, dath yn MOD, oedd yn rocket range a bethau. Wy'n i gwleid y rockets yn mynd off o ma, dysto mas o'r môr. O'ch chi'n clywed nhw? Wyth o blaen. Cyn ryfel, wy'n i 6 mis oed bynd o'r ryfel mas. 6 mis oed? 1939. Felly oedd 6 blynedd y cyntaf bywyd chi o fewn... Amser ryfel. Amser ryfel. Am letrig yn byd gael byrni. Wel, oedd ddim yr pethau gael switcho ymlaen byrni. Hwyl o'r blackouts. Dwi'n cofio lot o vacuees yn over yn hwyl. Dwi'n y tren byrni. I Cilgerran, mas yn gael off o'r tren y sopon Cilgerran byrni hwyl. Wel, ar osol lot o'r vacuees ffordd hwyl. Sawl un. O ledd, chi'n cofio fel... O haidd fyr o'n nhw'n dod. Right. Yeah. Plant ifanc? Neu... O, plant ysgol. Plant ysgol. O'n nhw'n cymeryd ar neu o YMCA byrni i ddysgu nhw. Oedd o'n lle yn yr ysgol. Oedd dim lle? Oedd yn ysgol tawn anyway. Byrni o'r ein o ddysgu Cymraeg. Oedd ddim lot o choice yn nhw, achos fe'r athrawon byrni siarad Cymraeg a that's it. O ran yr evacuees yn dod mewn, o'ch chi'n dod i nabod nhw ac yn... O, nhw'n dod i cymysgu. Wel, o blant ysgol o'n nhw byrni. Mae'n oedran 5, 6, 7 mor oedran na. Mae rai bod e'n newid byd ydyn nhw i ddod o... Newid byd yn nhw o'r sefydd hwn. Chi'n cofio
clywed am ddiwedd y rhyfel O, no. ar y radio neu? Mae'n mwyn radio o'i gael fyny. Ie. A bapur. A new steel o'i bapur, anyway. Ie. Bob un yn gwybod bod ddim golau fod blackout surf yn ystri a bethau. Golau canfwl a golau lampoil oedd ei fyny. Felly bydde yn y nosweithiau just... A ddim television i gael, radio a batri wrth ono. Wel, that's it, the pleserus.